sethu sibhaliwe kwincwadi kwabaseRoma 6. Sizawuqala ukufunda kulaa mqolo wa-12 siyokuphela kumqolo wama-23. Masithandaze. Thixo olungileyo, yise wenkosi yethu enguYesu Kristu, emveni kwemini Thixo odume ngokulunga, ndima kule ndawo ndizokwenza le nkonzo yolu suku lanamhlanje. Ndithi Thixo wam uzuchikimise kanye kwinkonzo ngoku xa zivulwe emakhaya, okokuba uzuzibonakalise xa sizokuncokola ngezwi lakho, singengabo Nkosi yam abanikazi belizwi Thixo namandla. Umnikazi walo inguwe kuphela Thixo odume ngokulunga. Siyakuthandaza nini wezinto zonke ngesifo esingumbulalazwe. Nali Nkosi Thixo ilizwe loMzantsi Afrika xa ligubulekekile phantsi kwesi sifo siyi-COVID-19, kodwa ke moya oyingcwele zekume wena ngaphambili, nguwe kuphela uThixo nako ukuthomalalisa esi sifo kubunguThixo. Uzuthi kumazwi azawa kule ndawo ubonakale njengoThixo, uwanike indawo zokuhlala ezintliziyweni zethu ngoYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Masilifumane ilizwi lethu kule ncwadi kwabaseRoma 6, umqolo we-12, isihlokondaba, ukumanywa noKristu akuvumelani nesono. Mandifunde umqolo we-12. Ngoko isono masingalawuli emizimbeni wenu onokufa, ukuze nisilulamelo ngokwenza inkanuko zawo. Kananjalo amalungu enu maningawanikeli kuso isono, ukuba abe zintonga zentswelo bulungisa. Manizinikele ngokwenu kuThixo, ngokwabaphilileyo babafileyo, niwanikele kuThixo amalungu enu, ukuba abe zintonga zobulungisa. Kuba isono asiyi kuphatha ngabukhosi, kuba aniphantsi kwamthetho, niphantsi kwababalo. Kuthiweni na ngoko? Sone na kuba singephantsi kwamthetho, siphantsi kwababalo? Nakanye. Anazi na ukuba lowo nizinikela kuye ukuba ngabakhonzi bokumlulamela, ningabakhonzi ngokuba lowo nimlulamelayo, nokuba ningabesono, nisingise ekufeni, nokokuba ningobolulamo, nisingise ebulungiseni. Makubulelwe kuThixo ukuba nithe beningabakhonzi besono, nalulamela ngokwentliziyo umfuziselo wemfundiso enanikelwayo kuyo. Nathi nakuba nikhululwe ke kuso isono, nakhonziswa kubo ubulungisa. Ndithetha ngokwabantu ngenxa yobulwele benyama yenu, kuba njengoko nawunikela amalungu enu ukuba abe ngabakhonzi bako ukungcola nokuchasa umthetho, ukuba nichase umthetho, ngokunjalo kaloku nje wanikeleni amalungu enu ukuba abe ngabakhonzi kubo ubulungisa, ukuba ningcwalise, kuba oko nibe ningabakhonzi besono, beningabakhululekileyo kubo ubulungisa. Naye ninesiqhamo sini na ke ngelo xesha ngezi zinto ninentloni ngazo ngoku? Kuba isiqhamo saso kukufa. Kaloku ke nikhululwe nje kuso isono, naza nakhonziswa kuThixo, nisazi isiqhamo senu sokuba ningcwaliseke,
Isiphelo ke sibe ubomi obungunaphakade, kuba umvuzo wesono kukufa. Ke sona isibabalo sikaThixo bubomi obungunaphakade, uKristu iNkosi yethu. Eli lilizwi lenkosi, inkosi ehlala emazulwini, mayilisikelele, thamsanqelise ngoku nangonaphakade. Apha kuthiwa ngumpostile uPawulos, umkhonzi kaYesu Kristu, owabizwayo wakhululelwa ukuvakalisa iindaba ezilungileyo kuThixo. Kuthiwa ke, bazali bam, ubhalela ibandla laseRoma, abantu ababezintanda zikaThixo malunga nobabalo lukaThixo oluvela kuThixo uba wethu wasezulwini. Umile ke bazali bam ngale mini umbuzo, masithini na ngoko? Masihlale apha esonweni ukuze ubabalo lwande? Ivele impendulo kwalapha ngasentla isithi nakanye, thina safayo nje kwisono singathini na ukuba sihlale kuso? Xa namhlanje kuthethwa ngesono, kuthiwa thina sibhaptiziweyo kuYesu Kristu ekufeni kwakhe, masihlale etempileni yakhe, sisazi ukuba sihlanjululwe ngegazi lakhe xa wayebethelelwa emnqamlezweni. Kuthiwa ke bazali bam, laphalala igazi lakhe, kuthiwa lazizihlamba izono zethu, okokuba sibe yimifuziselo yabantu abahlanjiweyo ezonweni, okokuba sibe ngabantu abazana noKristu ngakumbi. Sithi sakuhlala apha kuye, sibe nawo amaxesha okokuba simane ukusondela entendelezeni yakhe, sitengane nomoya oyingcwele ngexesha lokokuba siphantsi kwesifo esingumbulalazwe kwilizwe loMzantsi Afrika. Siyazi uba ngoku sibekwe bucala, kulapho umoya ongendawo ozawumana ukufumana iindawo zokuthubeleza kuthi maKristu, kuba kaloku sakuba ngoku zivaliwe iinkonzo zethu, kusithiwa masihlale ezindlini sikawe khona. Ndifuna ukuthi namhlanje masazi uba ngakwezi ndawo sihleli kuzo ukhona umoya oyingcwele ungeneno kuthi, kuba kaloku esi sono kuthethwa ngaso namhlanje ndisiva sithethwa nguprofethi uIsaya kwincwadi yakhe, apho athi sono sithintela isebenzo kaThixo. Xa ujikilanga, bazali bam, sikwilizwe eliphantsi kombulalazwe, sikwilizwe izinto zonke ngoku zijikile, azifani nakuqala. Kodwa uthi uprofethi uPawulos namhlanje, masazi nokuba esi sono sihleli kuso, okanye mandithi masazi okokuba isono asinako ukulawula ezimpilweni zethu. Isono asinako okokuba sisigubungele imizimba yethu. Masazi ke namhlanje okokuba xa kuthethwa ngesono kwincwadi yokuqala kaYohane, kuthiwa bonke abasenzayo isono benza ukuchasana nomthetho kaThixo. Abantu abachasene nomthetho kaThixo
ngabantu abahlele ezonweni. Kodwa abantu abangafuniyo ukuhlala ezonweni bayakhaselana nesisono, nale nto yisisono. Ndimve umculi wamawisile xa evuma ethi wazithwala izono Yesu, athi zingezono zamntu. Namhlanje siphantsi kokugubukeleka. Into ezininzi ngoku zikhasele kuthi. Ndifuna ukuthi xa sihlele emakhaya masazi uba uThixo unguThixo nako, noba isono singayithintela intsebenzo kaThixo, noba isono esikuso singasenza sizibone sesichaphazeleka emincubeni esihleli kuyo, masazi uThixo unako ukusenza singabi nako ukufumaneka kwangendawo. Kuba kaloku sisezweni esiphefumla siphile phantsi kwesono. Kodwa ke thina maKristu sisengcebeni esibangela okokuba sithi noba isono esiphantsi kwazo sifuna okokuba sijobheke, kodwa thina ngenxa yokuthembela kuYehova nangenxa yokuhlala kuYehova sinako ukungajobheki ngakumbi ngexesha lekorona apha esonweni. Ndifuna ukuthi bazali basihleli apha emakhaya masimbulele uThixo ngokokuba unguThixo osivikeleyo singabanye. Siyazi babakho eye wabonakala efika kubo ebathabathela kuye. Ndifuna ukuthi ngelinye ixesha ibingeyokorona bekufika umda kubo okokuba uThixo makabathathe. Athi xa ke thetha, athi thina sigetyelwe owafayo wakhululwa kusisono. Ndifuna ukuthi nathi sikhululwe kuba kaloku sibhaptiziwe ngamanzi, sahlanjwa izono zethu. Kuba kaloku ukufa kusisono. Athi xa ke thetha ngenye imini umbhali athi sanukuhlala kuzo iimbutho zabagxeki, nonelelani umthetho kaYehova kuba yena unguThixo. Ndifuna ukuthi nathi ke phantsi kwemcimbi xa kuthethwa ngesono, siyazi uba bazali bam isono ayonto ilungeleyo amaKristu. Siyazi uba xa kuthethwa ngesono kuthethwa ngento enzima kuthi thina maKristu. Kodwa namhlanje uthi umprofethi uPawulos masingahlali esonweni, masazi okokuba yena uThixo wethu owasidalayo wasiphefumlela, wasenza saphefumla umoya wakhe oyingcwele, usinika okokuba simlulamele ngamaxesha onke. Zithi sele zifika izinto zelizwe zinobuqhaqhawulo, kodwa thina asibiyele ngomoya wakhe wamazulu. Ndifuna ukuthi bazali bam sikwazi nje okokuba uYesu wabethelelwa emnqamlezweni, wafa wavuka, saxolela izono zethu. Namhlanje
sihleli kuye, siphicotha yena, siphefumla yena ubuNguThixo. Athi ebuthixweni bakhe, athi kubantu xa bewenza umda phakathi komKrestu nomntu engongomKrestu, athi kuthelekiswa abahanahanisi kubaKrestu, athi ukuze sibubone ubukumkani bakhe, athi masihlale kuye naye ahlale kuthi, ukuze sazi okokuba apha ezonweni akuhlaleki, kuba kaloku uThixo akasidalelanga okokuba sihlale kwiindawo ezingozo zethu, akasidalelanga okokuba simazi okokuba yena unguThixo. Useyakuba nguThixo ke nangeli xesha. Uthi masazi kwiinto zonke ezidaliweyo apha ehlabathini unguThixo. Inkosi ehlala emazulwini mayithamsanqelise ukufundwa kwelizwi layo ngoku nangona phakade. Amen. Masithandaze. Thixo olungileyo, yise wenkosi yethu nguYesu Kristu, sibulela ubukho bakho emveni kwemini. Thixo namandla amakhulu, wathetha ngezwi kwenzeka. Sithe Nkosi Mzali, Enkosi Moya Oyingcwele, kuba kaloku ubunguThixo izolo, usekwanguThixo nanamhlanje. Sibuyele ke Thixo wethu ngamoya wakho wamazulu, nguYesu Kristu Nkosi yethu. Amen.